Herzlichen Dank. Engraziel fetg per lur interess per nossa conferenza da pressa. Jeu mettel avon tgi che ei oz tar nus. Sper mei vein nus aunc cusseglier guvernativ Marcus Caduff, il schef del departament dalla economia e socialas. El vegn cunzun a tschintschar sur dallas canortas, sur dallas programs d'impuls, sur da secundas habitaziuns, dall'economia. Lu vein nus la miedia cantunala Marina Jamnicki ed Hans-Peter Merchi, il manader d'uffeci per la formaziun media superiura. Jeu less entscheiver cun in pèr cun las pli impurtontas informaziuns sur dalla scola. Pér suenter la conferenza da pressa del Cussegl federal da ier han ils cantuns retschiert documents da basa vasts dalla Confederaziun e dalla conferenza dals directurs cantunals dall'educaziun publica pertuccont l'avertura dalla scola populara tier la instrucziun normala. Quels documents ston vegnir examinai dal team d'uffeci per la scola populara e dal sport. Per lu sa il departament d'educaziun, cultura e protecziun d'ambient sedecider e communicar sur da directivas. Jeu less dar als collaboraturs il temps necessari per saver far lur grondas lavurs preparatoricas per garantir ch'ils exponents da educaziun vegnan informai da moda maniera appropriada e precisa. Quei sto, sco usitau duront la entira crisa da corona, vegnir fatg en tuts treis lungatgs cantunals. Ord quei motiv ei il menader digl inspectorat da scola, Andrea Caviezel, oz buca presents, schegie che ei veva giu num ch'el vegni. Damondas da detagl pertuccont il menaschi da scola vegnan pér a saver vegnir respundidas suenter la communicaziun dallas scolas. Quei vegn ad esser damaun suentermiezdi el cass. Jeu sper che vus vegies capientscha per quei. La serrada dallas scolas ei in eveniment decisiv, perquei che quella serrada ha consequenzas per l'entira societad. Quei han ins viu exemplaricamein ellas davosas jamnas. Il Cussegl federal ha ier decidiu da returnar definitivamein alla instrucziun en classa els 11 da matg 2020. Igl Uffeci federal dalla sanadad ha formulau principis fundamentals per il retuorn alla instrucziun en classa ellas scolas obligatoricas. La Confederaziun constatescha che affons giogan buca ina rolla essenziala tier l'infecziun cun il virus. Sebasond sin quei duein ils affons dalla scola obligatorica saver semover aschi normal sco pusseivel en lur classas, sil viadi da scola ni duront pausa. Per tut las persunas valan vinavon las mesiras da secuntener e higiena digl UFSP. Tener distanza e lavar ils mauns restan las mesiras las pli efficientas era en las scolas. Pil cantun Grischun ei la direcziun clara. Nossas scolaras e nos scolars dueien ir a scola aschi normal sco pusseivel. Els examens finals a scret dallas scolas medias grischunas vegnan menai atras sco planisau. Ils examens a bucca crodan denton ora. Quei ha la regenza decidiu sebasond sin la situaziun actuala el Grischun e era sillas decisiuns dal Cussegl federal dals 29 d'avrel 2020. Pertuccont la maturitad professiunala ei la Confederaziun sezza responsabla per far decisiuns. Suenter ina consultaziun cun ils partenaris, cun Confederaziun, ils cantuns, organisaziuns ord il mund da lavur e la conferenza da recturs da scolas autas Swiss Universities ha il Cussegl federal decidiu da desister dils examens cantunals dalla maturitad professiunala en l'entira Svizra. Per onn 2020 vegn quella a sebasar exclusivamein sin notas empiricas Il cantun Grischun vegn a metter entuorn quellas directivas. E ora le indicazioni più importanti anche in italiano. Le scuole popolari del cantone si preparano a riprendere l'insegnamento presenziale a partire dal 11 maggio, sempre tenendo conto delle misure di protezione e delle raccomandazioni dalla Confederazione. Il governo, in base alle decisioni del Consiglio federale del 29 aprile 2020, ha deciso che quest'anno nei licei del cantone non si terrano gli esami orali di maturità, ma solo gli scritti. Per quanto riguarda la maturità professionale federale, il Consiglio federale ha deciso di annullare gli esami cantonali in tutta la Svizzera. Nel 2020 la maturità professionale si baserà interamente sui volti scolastici. Il Cantone dei Grigioni metterà in atto questa prescrizione. Ussa surdond bugen al plaid alla media cantunala Marina Jamnicki pertuccont la situaziun actuala. Bien di. Jeu less bugen tschintschar sur da treis puncts, la situaziun dalla sanadad actuala, contact tracing e tiarza la instrucziun da mascras. Vegnin nus tar la situaziun actuala. Nus vein 813 cass pel mument. Nus havein giu els davos dis treis tochen tschun cass per di. Nus vein peia sin in bass nivel adina in pèr cass novs. Nus vein 41 cass da mortoris, 29 persunas ein en spital, otg da quellas silla staziun intensiva. E poi ancora adesso alcune parole, provo di spiegare la situazione nelle valli del sud. Nel Valposchiavo e Bregaglia negli ultimi giorni non ci sono stati nuovi casi. Nella Moesa purtroppo, mi dispiace che lo devo dire, si sono verificati nuovi casi, tutti in case di riposo. Dal 23 aprile sono morte tre persone in casa di riposo. Le mie più sincere condoglianze. È difficile, non solo i parenti non hanno potuto visitare i loro cari, ma ora sono ancora morti. Questo non è da capire. Posso solo assicurarvi che prendo molto a cuore la situazione e farò quello che posso per fermare le infezioni. La televisione svizzera italiana ha pubblicato ieri una sopravvista dei casi nella Svizzera italiana e si vede che nella Moesa e soprattutto a Grono è una delle comuni più colpite della Svizzera italiana. Mi dispiace che lo devo dire, ma a tre case di riposo ci sono focolai da Covid. Anche se tutte queste case di riposo hanno applicato fin dall'inizio tutte le regole di igiene e di protezione. Noi dall'ufficio di igiene pubblica siamo in contatto con il medico responsabile e con la direzione della casa. Stiamo cercando di attuare le misure in modo ancora più adeguato. Però l'esperienza delle ultime settimane, sia nei Grigioni e in Ticino, sia in Svizzera, dimostra che una grande parte dei casi Covid occorre nelle case di riposo. Se succede una prima infezione, si manifesta molto spesso dopo un focolaio con casi successivi. Attualmente sto analizzando esattamente come si sono verificati questi focolai nelle case di riposo e adegueremo le nostre misure. Lo considero un compito urgente di prevenire il più possibile le ulteriori infezioni nelle case di riposo. Ussa vi jeu tschintschar sur da al schinumnau contact tracing. La Confederaziun ha gia menziunau certas caussas ordlunder, cheu vai per la persecuziun dallas cadeinas d'infecziun per saver evitar che datti aunc dapliras infecziuns. Al cantun vegn è a far quei, denter auter cun ina app. Persunas infectadas ni ch'ein persunas da contact ch'ein en quarantena san cargar giu quella app ed aschia informar igl uffeci da sanadad sur da lur stadi da sanadad. Tgi che vul buc far quei, vegn vinavon a vegnir contactaus da nus telefonicamein. Quella app duei esser in agid electronic per la persecuziun retrospectiva da contacts e per assister las persunas en quarantena. Enzatgi auter ei la app da proximity tracing dalla Confederaziun, sur da quella ch'ins ha gia saviu udiu e legiu dabia ellas medias. El Grischun vegn separticipar cheutier sco cantun da pilot. Al start ell'entira Svizra ei previus per miez matg. Nus vegnin aunc ad informar vus. Quella app vegn a cumpletar il contact tracing tradiziunal dal cantun e gidar d'eruir ils contacts da persunas ch'ein s'infectadas. Quei vala cunzun per las apps da smartphones che registreschan ils contacts culla tecnica da Bluetooth. Aschia san ins anflar tgi che ha giu contact cun ina persuna infectada. Pervia da biaras damondas pertuccont il purtar mascras vi jeu bugen aunc prestar in cert agid. Jeu vi ussa buc mussar quei a vus tuts avon, ei dat ina massa videos per leutier egl internet. Jeu vi denton mussar in pèr sbagls ch'ins che schabegian savens. Ei dat ina part ordador ed endadens, quei sto ins trer endretg. U dat ei ina clamera da metal ch'ins sa smaccar giu sil nas. Quei cheu porta è nuot. La masca sto cuvierer bucca e nas cumplettamein. Jeu hai fatg in auter sbagl, jeu hai tuccau en la mascra. Sche prendel ussa giu ella ed jeu tucchel suenter a mi en fatscha, lu els virus. Trer en endretg da endretg maun, cuvierer bucca e nas e buc tuccar en la mascra. Bugen surdund jeu ussa il plaid puspei al cusseglier guvernativ Jon Domenic Parolini. Engrazia fetg, Dr. Media Janicki. Jeu vegnel tal camp d'educaziun. Avon corona havevan nus aunc mai giu la situaziun da stuer serrar la scola sur in pli liung temps. Biars da nus vegnan aunc a seregurdar ditg vid quei temps. Nus essan pertscharts che la serrada dalla scola ha muntau ina gronda midada per biars. Persunas d'instrucziuns, geniturs e scolars han dad oz inamon stuiu s'adattar alla instrucziun a distanza. Nus havein grond respect che las mesiras ein vegnidas messas entuorn aschi bein sco pusseivel, malgrad tut las sfidas. Sco preparaziun per turnar alla instrucziun en classa ha il departament d'educaziun tarmess els 24 ed els 27 d'avrel divers documents allas scolas popularas privatas e publicas dil Grischun. Numnadamein emprema ga in scriver da miu departament, secund il scriver d'informaziun digl inspectorat da scola cul tetel Scola malgrad corona cun avis impurtonts per turnar alla instrucziun en classa. Leu stat era scret ch'igl onn da scola 2019-2020 vali sco onn da scola cumplet. Tut ils attestats da quei onn vegnan a survegnir la remarca negina instrucziun en classa naven da 16 da mars entochen 8 da matg 2020 pervia dalla pandemia da Covid-19. Tierz. Igl inspectorat da scola ha elavurau in agid da planificaziun detagliau per retuorn alla instrucziun en classa. Quel ei vegnius tarmess als las direcziuns da scola. Ier ha il Cussegl federal decidiu sur dal retuorn definitiv dallas scolas popularas publicas e privatas alla instrucziun en classa dals 11 da matg. Els cantuns survegnan avunda libertad d'acziun per quei pass. Il departament d'educaziun ha ina finamira principala, numnadamein da manar anavos la scola populara grischuna aschi bein sco pusseivel tier la normalitad da scola. Sche pusseivel duein ins returnar tier l'instrucziun en classa tenor igl urari regular. Las valurs directivas ha l'Uffeci federal per la sanadad definau en ses principis da basa. Quellas garanteschan la protecziun da scolars ed ils scolasts entras mesiras semplas. Sebasond sin quels principis dat ei naginas reglas da distanza denter ils scolars e las scolaras. Quei ei ina premissa centrala per returnar all'instrucziun en classa tier la scola obligatorica. Las directivas da UFSM valan per tut ils roms e per tut ils aspects dalla scola, quei vul dir instrucziun, pausas, transport da scola e per tut las localitads. Tier las persunas d'instrucziun sa ei vegnir stretg, cunquei che certs scolasts s'audan tier ina gruppa da risico ni ch'ei sesanflan en quarantena. Las scolas ein perquei dependents che da persunas d'instrucziun dattan era roms ch'els dattan normalmein buc. Da l'auter maun sa en cass singuls era vegnir examinada la pusseivladad da metter en students dal tierz onn dalla scola aulta da pedagogia dal Grischun. Scolars e scolaras che san buca separticipar alla instrucziun en scola survegnan dalla scola material per luvrar si la materia da scola a casa. Per l'instrucziun ed igl accumpignament ella scola speciala valan las medemas mesiras da protecziun sco ella scola regulara. Pertuccont al viver ensemen s'orienteschan las instituziuns vid las mesiras da secuntener e higiena dall UFSP. Las direcziuns da scola vegnan sustenidas dapi la serrada dallas scolas entras ina hotline dals inspectorats districtuals per metter en vigur las directivas dalla Confederaziun ed il cantun. Jeu lessel garantir allas scolas che quei agid resta disponibels è vinavon. Sebasond sin las decisiuns dal Cussegl federal da ier vegn il departament d'educaziun probablamein a tarmetter allas scolas damaun venderdis las directivas da basa dil cantun. Quei schabegia damaun suentermiezdi cun gronda probabladad. Las scolas vegnan era a survegnir in document cun damondas e rispostas pertuccont damondas da sanadad e giuridicas che ein vegnidas elavuradas cun la media cantunala ed il survetsch giuridic del departament d'educaziun. Sin quella basa san las scolas planisar vinavon il retuorn alla instrucziun en classa ed era informar famiglias e geniturs sur dalla implementaziun concreta en scola. Jeu sun pertscharts che il retuorn alla normalitad vegn ad esser ina sfida combinada cun ina massa lavur organisatorica. Jeu sundel era pertscharts che las proximas jamnas e meins vegnan buca ad esser semplas per nus. Jeu less dar in grond engraziel per il grond engaschament en quella situaziun extraordinaria. Menziunar lessel jeu las persunas d'instrucziun, geniturs, scolaras e scolars ed era ils collavuraturs da miu departament ed era las instituziuns dalla scola sez. Quei che nus havein contonschiu las davosas jamnas ei senza exempel e fa grond plascher a mi sco minister d'educaziun. Oz vegnin nus aunc dalla scola media superiura. Tut ils futurs maturands da gimnasi han spitgau sin la decisiun sur dalla realisaziun dals examens da matura. Suenter che la Confederaziun ha ier detg ch'ils cantuns seigien responsabels per quels, schai ussa ina sligiaziun federalistica sin meisa. Tenor il stan actual vegnan 13 cantuns a manar atras als examens da matura a scret. Nov vegnan desister da quei, da quater cantuns vein nus buca informaziuns pertuccont lur posiziun. Tier els examens a bucca dat ei quater cantuns che vegnan era a far quei, otg cantuns fan buc examens a bucca. Ed è cheu vein nus puspei quater cantuns che nus savein buc tgei posiziuns ch'els prendan en. El cantun Grischun ha ina retscherca tier ils recturs dallas scolas medias mussau che tut ils gimnasis privats san menar atras els examens da matura a scret. Scolas medias pli grondas, scola, scola cantunala ni la scola media evangelica da Schiers vegnan ad esser dumandadas fermamein per saver garantir la segirtad cun las mesiras da Covid-19. Fetg impurtont ei en quei connex denton era da dir ch'igl ei fetg impurtont ch'ei drova in termin per prender suenter ils examens a scret per scolars che san buca far ils examens ord motivs da sanadad. Els detagls leutier ston denton aunc vegnir elavurai. Jeu surdon il plaid perquei a Hans-Peter Märchy, menader digl uffeci per la formaziun media superiura e vegn ad informar vinavon sur dal tema dals examens. Preziadas damas, preziai signurs, jeu vegnel a tschintschar sur dals gimnasis, sur dallas scolas professiunalas e specialisadas. Vus haveis udiu ch'ils examens finals a scret dallas scolas medias grischunas vegnan menai atras sco previu en tuttas scolas medias. Ei vegn buc a dar examens a bucca sil gimnasi, perquei che la structura d'organisaziun ei leu fetg complexa. Leu dat ei ina massa persunas che s'audan per part è talas gruppas da risico ed aschia savein nus buc garantir che ch'ins sa menar atras ils examens a bucca regularmein, perquei ch'ei dat specialas constellaziuns cun scolasts, scolastas, scolars, scolaras ed experts ed expertas. Nus lein ina schligiaziun uniforma per tuttas scolas che risguardescha ussa è la lavur che è vegnida fatga en l'instrucziun a distanza ch'ins ha saviu luvrar vinavon. A nus lein metter negin en prighel e tuttina nus è dar la pusseivladad che scolars e scolaras e scolasts e scolasts san mussar tgei che han empriu en quei temps. Nus preparein pel mument differentas mesiras che vegn a duvrar. Ei dat pel mument aunc differentas lavurs che ein aunc buca finidas, aschia che nus vein aunc buc dar risposta ter tut quellas damondas pel mument. Impurtont ei da dir che nus vegnin era talas scolas medias specialisadas a dar a far examens a scret. Nus spitgein denton aunc sin ina decisiun aviarta dalla Conferenza svizra dals directurs cantunals d'educaziun. Nus informein lu pli tard. Tier la matura professiunala, vus veis udiu ei, ha il Cussegl federal decidiu ch'ei duei ell'entira Svizra buc dar examens cantunals per la matura professiunala. Els diploms vegnan surdai unicamein sin las notas empiricas. Ei vegn pia buc a dar examens finals leu. Lu dat ei aunc duas decisiuns pertuccont las promoziuns. Pervia dallas specialas condiziuns duront l'instrucziun a distanza eis ei relativamein grev da metter entuorn las directivas da promoziun sco normalmein. Perquei ha la regenza decidiu ch'ei vegni a dar attestats. Gie, quei vul aber dir che ei dat che tut ils scolars vegnan a saver far ils examens finals. Per las classas pli bassas vegnan tuts scolars a saver ir ella proxima classa. Ei vegn pia dar attestats. Quels risguardeschan las prestaziuns che ein vegnidas fatgas. Ei vegn denton buca dar scolars che ston repeter els onns. Aunc ina informaziun tal gimnasi sut. Quintau eis ei che els 8 da zercladur vegni puspei a dar instrucziun tiel gimnasi sut. Ei dat denton scolas che paran schon da saver arver l'instrucziun pli baul. Denton ston secapescha tut las mesiras da protecziun vegnidas tenidas en. Quellas scolas ston far la damonda tier il departament d'educaziun e ston mussar si ch'els san tener en las mesiras da protecziun cun Covid geniv. E quei vala mo per las per gimnasis privats e la scola cantunala vegn la instrucziun per ad entscheiver als 8 da zercladur. Quei ein meis informaziuns pertuccont quels treis temas: scolas professiunalas, scolas specialisadas e gimnasis. Oz surdonda jeu bugen il plaid al cusseglier guvernativ Marcus Caduff. Preziadas damas, preziadas, preziai signurs, jeu vegn a tschintschar sur dallas canortas, sur dal turissem ed era sur dallas secundas habitaziuns. Jeu vi entscheiver puspei cun in pèr plaids per romontsch. Auf in rätoromanischer Sprache zu machen. Las scolas retuornan culs 11 de matg puspei anavos dalla instrucziun da presenza. Parallel cun las scolas vegnan ellas canortas allas gruppas da giug puspei a returnar tier il menaschi quasi normal, quasi normal naturalmein ord quei motiv, perquei ch'i vala vinavon da tener las mesiras da protecziun e da schurmetg. Legreivel ord vesta dalla economia ei che la gastronomia astga pli baul che spitgau tochen da cheu, denton era cheu datti grondas sfidas da tener il concept da schurmetg e da protecziun. Dalla vart dil cantun empruein nus da sustener la branscha schi bein sco pusseivel. Greva, captivonta, nun cuntenteivla resta denton la situaziun per las pendicularas ch'jeu drovi segir aunc discuors. Ad in pass dalla normalitad, anavos dalla normalitad sa ins segir era puspei far en la relaziun culs possessurs da secundas habitaziuns. Ussa vegn jeu ter in pèr informaziuns pertuccont las canortas el cantun Grischun. Las purschidas dalla tgira d'affons dal cantun Grischun han gidau fermamein las davosas jamnas per dumignar las mesiras per cumbatter al virus da corona. Pervia dalla situaziun extraordinaria ston ils purtaders da tals survetschs vinavon porscher lur survetschs. El medem mument ston las famiglias empruvar dad organisar sezs enzatgi che mira da lur affons per limitar il virus da corona. Quei pretenda la Confederaziun. Quei ha menau las instituziuns da tgira d'affons en ina situaziun fetg greva. Quellas purschidas ch'ein tuttina vegnidas messas a disposiziun han dau la pusseivladad als geniturs da saver ir a luvrar ed jeu less dir in grond engrazia allas canortas per lur grond engaschi per la societad. Es zeigt sich, dass die Kitas sehr wichtig sind für die Gesellschaft. Las canortas ein fetg impurtontas per la societad. A nus vein empruvau da buc stuer serrar quellas canortas ord motivs finanzials. Perquei vein nus decidiu ch'ei detti agid finanzial per quellas canortas. Naven dals 11 da mai vegnan era las canortas a saver arver normal, returnar al menaschi normal, risguardond las mesiras da protecziun. KIB Suisse ha gia publicau in sistem da protecziun per lur per las canortas. El cantun Grischun duei ei buc dar ina limitaziun dal diember d'affons en las canortas. Ei denton era aschia che mintga canorta sto inoltrar lur ideas da protecziun tiel cantun che sto lu lubir quel. Aunc informaziuns dallas gruppas da termagls che ein stadas serradas las davosas jamnas e quellas astgan returnar als 11 da matg 2020 tier il menaschi normal e cheu secapescha risguardond las mesiras da protecziun. E cheu dat ei gia in concept da protecziun che ei vegnius publicaus e quel sto ins inoltrar tal survetsch social dal cantun. Ter damondas ni ter dubis en connex cun quei ditgel jeu allas canortas ed allas gruppas da termagls da s'annunziar tal survetsch social dal cantun. Vegnin nus talla gastronomia. La decisiun dal Cussegl federal ei in ulteriur pass en vesta da ina normalisaziun dalla veta da menaschi alla veta quotidiana dal cantun Grischun. Naven dals 11 da matg san buc mo las fatschentas dallas scolas arver, mobein era els menaschis da gastronomia. Secapescha che els ston tener en las reglas strengias ch'ein vegnidas elaboradas. Mintga menaschi sto haver in concept da protecziun. Quels concepts ston esser stregns. Quei vul dir che vegn dà pli bia sviulta per els menaschis da gastronomia. Quei vul dir che dat sfidas per la gestiun da capacitads. Nus essan cheu en dialog cun la branscha per eruir els basegns pertuccont la reavertura lein gidar aschi bein sco pusseivel. Nus essan cheu vid da studiar vid da tools digitals per gestiunar las capacitads. Nus essan cheu denton en dialog per veser tgei ch'els basegns ein propi, per saver sustener aschi bein sco pusseivel. In tec auter vezza la situaziun ora las perpendicularas. La perspectiva ei aunc adina incerta. Ei dat buc ina segirtad da planificaziun. Il Cussegl federal ha detg che ei seigi pusseivel che las pendicularas astgien arver els 8 da zercladur. Igl ei denton pér da quintar ch'ei detti ils 27 da matg ina decisiun definitiva. Ei dess per mo diesch dis temps per preparar. A quei ei bia memia pauc per saver entscheiver els 8 da zercladur cun il menaschi regular. Cheu drovi peia in niev datum per saver ver ina segirtad da planificaziun. Nus vegnin ad observar vinavon la situaziun, vegnin denton è a inoltrar els giavischs talla Confederaziun. Ei va è persuenter da reparter els gasts sin las differentas regiuns da turissem. Quei ei impurtont, grad sch'ins vul puspei saver arver las pendicularas. Ei duess cun era buc dar ina differenza tier il traffic public. Sch'ins ha leu in concept da protecziun, duess quei esser pusseivel per las pendicularas. Nus lein ina perspectiva pel turissem cun ina certa segirtad da planificaziun. La vendita dals abunaments da sesiun entscheiva oz. Quei ei impurtont per la liquiditad la stad ed igl atun ch'ins seppi vender oz quels abunaments. Sche negin sa, sche las pendicularas vegnan insumma a saver arver, vegn negin a cumprar abunaments e quei meina ter problems da liquiditads per las pendicularas. Vegnin nus dalla hotelleria. El dialog cun certas representants dalla branscha dat speronza. Ei dat reservaziuns ed ei para che nus savessen forsa mitschar cun in egl blau questa stad. Sche quei ei vegn ad esser clar blau ni stgir blau, quei vegnin nus a stuer veser. Pli bia quitaus fa a nus pel mument igl unviern. Igl ei da quintar che ei vegn buc a dar aschi bia turists internaziunals proxim unviern. A quei fuss segir ina gronda sfida per els territoris da skis. Quei meina mei directamein al program dad impuls. Dapi l'entschatta dalla crisa vein nus giu quater meisas radundas cun representants dalla economia. En ina emprema fasa mava ei per mesiras immediatas e pels cass da direzza. Ussa mirein nus sin la secunda fasa. Leu vai per programs d'impuls, per la reconstrucziun dals menaschis. Nus essan vid planisar vinavon. Nus vein gia empremas skizzas da projects che nus vegnin ussa sviluppar vinavon cun la branscha, examinar quei è allura è propi important per mei che la branscha vegn è prida en nossa barca e che nus vegien quei ensemen. Programs dad impuls vegnan secapescha tut tenor haver differentas spertezias. Nus stuein aunc studiar suenter, sche nus stuein aunc far enzatgei special per la sessiun da, sessiun da stad. Ei va denton cunzun è per la sessiun da, sessiun da unviern 2021 ed è sin liunga vesta. Tgei figein nus, sche nus setschentein la fin finala en ina recessiun? Aunc in pèr plaids dallas secundas habitaziuns el cantun Grischun. La regenza ha decidiu da annullar l'obligaziun d'annunzia per possessuras e possessurs da secundas habitaziuns. Cheutier bugen in pèr explicaziuns. La regenza grischuna less dir in grond engraziel a tut ils possessurs da secundas habitaziuns duront quei grev temps dalla crisa da corona. Vossa cooperaziun ei stada per nus fetg impurtonta e fetg preziusa. La pusseivladad che nus vein giu da saver con bia glieud che entra nus en cantun han dau nus la pusseivladad da analisar la situaziun exactamein e relaschar mesiras che han funzionau. Quei veva buca da far cun quei che vus seigies buc beinvegni tier nus, ei mava denton a nus persuenter che nus savein planisar nossas capacitads el sectur da sanadad. Nus vein tschunconta melli secundas habitaziuns el cantun Grischun. A cheu fai secapescha ina gronda differenza sche 10,000 ni 50,000 ni aunc dapli persunas ein en nies cantun. Grad en temps da crisa sco pel mument. En in temps che fetg biars setschentan en spital e lu è sillas staziuns intensivas nua che las capacitads ein limitadas. Igl è aschia che nus vein egl unviern dapli capacitads en nos spitals. Ella primavera ed la stad ei quei pli pauc. Jeu sun staus pli baul directur d'in spital regiunal a Segl, da tgei che jeu tschontschel cheu. Ei ei stau impurtont che nus vein saviu adattar als spitals allas basegns per esser pinaus pel mender scenario ch'ei, grazia a Diu, buc vegnius. Cun las schluccadas dalla situaziun ha la regenza ussa decidiu da annullar l'obligaziun d'annunzia pils possessurs da secundas habitaziun. Nus essan fetg engraziaivels e cuntents che ha buc dau quei mender scenario. A nus selegrein che nus astga beneventar vus sco possessurs da secundas habitaziuns tra nus en nies cantun, en nossas regiuns e vischnauncas. Jeu dun vinavon il plaid a collega Jon Domenic Parolini. In grond engraziel a Marcus Caduff. Ussa fuss temps per damondas. Jeu surdun cheu la damonda alla regia. Nus vein sis damondas. L'emprema damonda dalla televisiun taliana a Jon Domenic Parolini. Igl ei grad duas damondas. Un riassunto delle misure previste per la riapertura delle scuole in italiano. Ma adesso possiamo dire solamente questo: in base alle decisioni del Consiglio federale del 29 aprile 2020, il governo ha deciso che quest'anno nei licei grigionesi verranno svolti solo esami di maturità scritti. Tenendo conto delle misure di protezione e della raccomandazione della Confederazione, le scuole dell'obbligo nel cantone si preparano a riprendere l'insegnamento presenziale l'11 maggio 2020. E i dettagli concernenti la scuola dell'obbligo e la riprensione dall'insegnamento presenziale possiamo fare domani mattina, come ha già orientato. È pensabile che ci siano delle disposizioni particolari, gruppi più piccoli, altri termini per l'apertura per le valli di lingua italiana, in particolare seguendo le disposizioni ticinesi attese nel pomeriggio? Noi conosciamo molto bene la situazione nelle valli e rispettiamo la loro situazione speciale e guardiamo ogni singolo caso e quello sarebbe anche una decisione che prendiamo domani dopo aver avuto una discussione con i responsabili. Due domande per il consigliere di Stato Marcus Caduff. Il Consiglio federale ha parlato ieri degli impianti di risalita. C'è un piano per compensare le perdite e per sostenere la ripresa delle attività? Io posso dire che siamo in stretto contatto con il settore, con il settore delle funicolari, cerchiamo soluzioni insieme. Io sto telefonando, parlando più volte alla settimana col presidente del settore. Noi osserviamo come si sta evolvendo la situazione, la domanda è un po' quando abbiamo la necessità di azione, sarà piuttosto adesso per l'estate o piuttosto per l'inverno che arriverà? Un altro problema, l'ho già spiegato prima, è la vendita anticipata dei biglietti per la stagione, che è molto importante per la liquidità del settore. Dobbiamo osservare molto bene come si sta evolvendo questa prevendita o questa vendita anticipata per i biglietti. Avete conoscenza delle misure sanitarie che il settore sta preparando e sosterrete in qualche modo la loro realizzazione? Noi sappiamo che esiste un concetto che questo concetto è stato presentato al Consiglio federale e noi sosteniamo nei limiti del possibile il settore per realizzare questo concetto di protezione. Ina damonda da SRF a Jon Domenic Parolini. Essas vus cuntents culla decisiun dal Cussegl federal? Ad ina secunda damonda ei dat adina ina massa geniturs che fan quitaus per la sanadad. Tier l'emprema damonda pertuccont sche sun cuntents ni buc. Igl ei fetg impurtont che il Cussegl federal ha decidiu. Quei ei stau neras per differents secturs. Nus prendein quei sco ei vegniu. Ei dat detagls ch'ins vess forsa aunc stuiu discutar. Nus prendin denton quellas decisiuns sco ein vegnidas fatgas e vegnin a metter entuorn quellas aschi bein sco pusseivel. Vegnin nus tals quitaus pertuccont la sanadad dals geniturs? Quei prendin nus fetg serius. Nus prendin mo mesiras e decisiuns suenter haver tschintschau cun la miedia cantunala ed il UFSP. Ina damonda dalla NZZ dalla dumengia a vus, signur Parolini. Con gronds ei la, con gronda ei la part da scolasts che ein part dals che ein pazients da risico? Con sa ins substituir quels? Jeu sai buc dar a vus ina exacta cefra. E denton è la damonda sin tgei scalem ch'ins discutescha cheu. Quei ston las instituziuns avon liug lu dir. Els ston lu mirar con biars che ein part dalla gruppa da risico. Jeu sai buc dar a vus las cefras. A co vegnessen quellas substituidas? Jeu hai gia schon detg avon ch'ei dat la pusseivladad da substituir quellas cun auters scolasts. Ei vegn era examinau sche els absolvents dalla scola da pedagogia da Cuira, sch'ins sa duvrar quels. Ins vegn ad empruvar leu nua ch'i dat ina munconza da scolasts d'anflar sligiaziuns. A leu vegnan cunzun era ils cussegls da scola ed ils inspectorats districtuals a stuer luvrar. Spitgeis vus dapli recuors tier cas da matura? Quei ei grev da decider. Quei sai jeu buc dir pel mument, mo nus stuein esser pinai per quei. Engrazia fetg. Ina damonda alla media cantunala, dunna Jamnicki, saveis vus declarar la app del cantun? Quella damonda vegn dalla SRF. Tgei san ins nuot far cun quella app e co ha quella num? La app ha un buc in num, nus essan aunc vidlunder d'encurir in num per quella. Ins sto metter avon quei sco ina banca da datas electronica che vegn sustenida dad ina app. Nus vein gie quei pensum, quella incumbensa che nus marein cun tgi che tgi infectau ha giu contact. Sche tgi ei infectaus vegn quella informaziun dada vinavon ad è las, las persunas da contact vegnan a vegnir contactadas da nus, emprem telefonicamein. Nus dein lu la pusseivladad da cargar giu quella app sin lur smartphone, aschia che la communicaziun va lu sur quella app en futur. Per nus eis ei impurtont che nus savein ver quei contact cun las persunas che ein en quarantena. Nus lein cunzun era saver sch'ei va mender ad ellas. Sin giavisch san ins far quei atras quella app. Tgi che vul buc quei, vegn secapescha aunc adina a survegnir els telefons da nus. Aunc ina damonda a signur Parolini. Sa il cantun gia far dar informaziuns pertuccont la instrucziun a distanza? Esses vus cuntents? Quei damonda TV Südostschweiz. Jeu hai buc conclusiuns. Jeu sai denton dir tgei ch'jeu hai udiu e tgei ch'jeu hai viu en las scolas. Jeu hai era survegniu vuschs da manaders da scola, scolastas, scolasts e geniturs. En general ein il feedback positivs. Ei dat denton in denton. Il denton ei che l'instrucziun normala en classa ei tuttina enzatgei auter. Nus stuein mirar che nus savein returnar a quella instrucziun en classa. Nus beneventein la decisiun del Cussegl federal, la forsch che sesarva denter scolaras e scolaras che ein pli datier dalla educaziun ed scolars che han in contuorn in tec pli grev, che sa buc far aschi bia a casa. Quei prighel de che quella forsch sesarvi pli fetg ei gronda. A cheu vegnan tuts a stuer dar tut da lur engaschament cu ei va puspei liber. Quei ein stadas tuttas damondas. Bien, sch'ei dat peia buc pli ulteriuras damondas, vi jeu serrar cun il suandont. Damaun suentermiezdi vegn il departament d'educaziun a communicar vinavon sur dallas vegn informar sur dallas reglas e cundiziuns dalla instrucziun en classa. Nus vegnin era a publicar quei sin la pagina da internet da il cantun Grischun. El medem mument vegnan las scolas era a survegnir in document cun damondas e rispostas pertuccont damondas giuridicas e da sanadad. Quei document vein nus elavurau cun la media cantunala ed la secziun giuridica del departament. Per finir eir amo ün pêr pleds in rumantsch. Las masüras cha'l Cussagl federal ha comunichà eir sun ün ulteriur pass in direcziun normalisaziun da la vita da mincha di, eir da no Grischunas e Grischuns. No eschan però tuots amo adüna dumandats da'ns tgnair vid las reglas da distanza ed igiena. Grazcha fich eir per vossa attenziun e restai frisch e sans. Le misure di allontanamento annunciato ieri dal Consiglio federale rappresentano, come già detto, un ulteriore ulteriore passo verso un ritorno alla normalità, sia per quanto riguarda gli affari che per la vita quotidiana degli grigionesi e dei grigionesi. Le prossime settimane e i prossimi mesi continueranno però ad esigere molto da tutti noi. Come ben sapete, gli ulteriori allentamenti dipendono fortemente dal nostro rispetto delle regole di distanziamento sociale e di igiene. Rispettate per favore le regole. Vi siamo molto grati per il vostro aiuto. Buona salute a tutti, rimanete in salute. Jeu less per tudestg buc stuer repeter tut quei ch'jeu hai gest detg en las duas en ils dus lungatgs cantunals. A vus vi mo dir, stei sauns, engrazia fetg per la attenziun.